feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever, we'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. At 29 and I find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
blessings come 1 in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure. But one day I'll be yours again. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aparecendo por aqui já no dia seguinte, né, pra falar com vocês. Eu comecei a gravar o vídeo ontem, né? O Eric tava doido querendo que eu fizesse uma pizza. Fazia dias já que ele tava pedindo pra fazer e eu enrolando, né? E acabou que ontem eu não gravei mais nada, né? E hoje eu já fui trabalhar, já voltei pra casa, já editei boa parte de um vídeo. Só ficou faltando colocar a música, né, no vídeo. Aí eu parei, né, com a edição pra eu cuidar um pouquinho do serviço de casa, né? Que hoje eu não fiz nada em casa. O Eric forrou as camas e organizou a sala, né? Só isso que ele fez aqui pra mim, mas já tá bom, né? Já adiantou um pouco. Aí agora eu tenho um tanto de louça pra mim lavar ali na pia, que eu tenho que lavar. E coloquei também umas roupas pra lavar, que tinha um pouquinho de roupa, eu não quero deixar juntar, né? Porque aqui em casa não tá tendo bastante água. Aí eu coloquei a roupa pra lavar, né? E agora eu tenho que lavar a louça, depois mais tarde tem que fazer janta. E é isso aí, né, gente? E então eu vou parar aqui de enrolação, né, de falação, e vou dar continuidade aqui no vídeo, senão vai ficando cada vez mais tarde, né? Então é isso, gente, vem comigo. Bom, gente, como eu disse pra vocês, o Eric já deu uma organizada aqui na casa, aí ele forrou aqui, forrou não, ele organizou aqui a sala, né? Aqui o sofá, aqui no quarto dele ele já forrou a cama, né? Drobou a coberta dele, tá drobadinha ali. Aí tá assim o quarto dele. E a imagem tá bem ruim, né, gente? Deixa eu ver se é a câmera que tá suja. Parece que melhorou. Aí aqui o quarto dele ele já organizou. Aí, pessoal, pra cá, ó. Pra cá. O banheiro não limpei, não fiz nada hoje, né? Como eu disse, hoje eu não fiz nada aqui em casa. E essa parede tá horrorosa, né, gente? Nossa senhora, como eu queria arrumar uma tinta pra pintar essas paredes, que tá tudo suja, tá dando até vergonha já. E não pode lavar porque é uma tinta fraca, né? Se for lavar, sai tudo da tinta, vai ficar pior do que tá. Aí aqui no quarto também a cama tá forrada, que o Eric forrou. Aquilo ali é uma blusa minha. Eu tenho até que tirar pra lavar, só que ela tem que lavar na mão. Ela é do conjunto da igreja, sabe? Aí, gente, a parte mais horrorosa, né? A parte mais bagunçada daqui de casa é esse daqui, ó. A cozinha, né? Que tá sujo, sujo, sujo. Vou acender a luz pra ficar mais clarinho. Olha só o tanto de louça suja pra lavar. Muita louça suja. O fogão até que não tá sujo, tá mais ou menos. Mas aquela ali é tudo panela suja pra lavar. Aqui em cima da mesa tá uma bagunça também, né? A forma que assou a pizza tá ali ainda pra lavar. E aí eu tenho que organizar, né? Essa cozinha aqui que tá muito bagunçada. E aqui no quarto da Alana, a cama dela tá sem forrar. Porque o Eric forra as outras camas. E a cama da Alana, ele nunca forra. Só se eu estiver em casa e falar assim, pra ele forrar, sabe? Senão ele não forra, não. Aí, pra cá pra fora, tá assim. Mais ou menos bagunçado, mais ou menos organizado. Lavei bastante roupa na terça. Foi na terça que eu lavei bastante roupa. Aí, eu acho até que já secou, né, gente? Hoje é quinta-feira. Só que eu acho que eu não vou recolher hoje. Porque senão fica muito tarde pra mim recolher e drobar tudo isso. E a minha máquina estragou de novo, pelo que eu tô vendo. Ó, eu ligo aqui o botão. Eu tinha falado que eu tinha colocado roupa pra lavar, né? Só que não lava. Ó, o botão tá ligado. Tô achando que estragou essa placa aqui. Eu sei lá o que foi que estragou. De novo. Ela não tá girando, né? Tá ligada,
mas não bate a roupa. Ó, tá programada aqui. Deixa eu ver se mudar de programação ela lava. Não lava, ó. Isso aqui é cola quente, que eu tava fazendo uns brinquedinhos pra Lana. E aí derramou aqui, eu tenho que limpar. A máquina estragou de novo. Gente, já tô cansada de lutar com essa máquina já. Meu Deus do céu. O tempo todo só vive estragando. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.